1, and action. Assalamualaikum. Ketemu lagi sama si Jantuk. Nyari gua mau mantunin yang lagi rame di media. Beli gurame digondang dia. Naik Suzuki, nyaring bunyinya. Nyari lagi rame nih di media. Ada laki membanting bininya. Coba lu bayangin. Dia kagak tahu orang mah bini disayang-sayang, kudunya bukan dibanting. Oh, dibanting lu smackdown no. Lu nyari ring tinju. Lawan tuh orang sesama laki, lawan perempuan. Huh. Pohon salak, pohon buni. Pohon buni, pohon tomat. Jangan galak sama bini, bab bini pintu nikmat. Makanya ngaji dengerin kalau ustadz lagi ngomong. Contoh no kayak nabi kita, kagak pernah dia ngomelin, apalagi banting. Ngaji lu ditericikan sih lu. Kucing belaki di semak lebat, disambit kasti yang kena bikini. Kalau emang lu lakinya hebat, lu pasti ngormatin bini. Bini lu tahu, lu sayang-sayang, lu bakalan dapet yang namanya baunya surga. Apalagi kalau lu lindungin. Makanya kalau jadi orang mah jangan lupa sama ngaji. Pakai ilmu agama mah, jangan dikantongin doang. Bersihin daki pakai daun mahoni, enaknya sembari berenang. Kalau emang lu laki sayang sama bini, hidup lu bakalan senang. Kalau lu kagak percaya, tanya ustadz sejagat raya soal itu. Baru kalau lu kagak yakin, tanya lagi sama gua. Entar gua pantunin lagi lu. Beli bikini untuk Pak Camat, ditambah arang, dicampur acar. Kalau laki bini saling hormat, hidup tenang, rejeki lancar. Nah, kayaknya sampai sini dulu nih, teman-teman. Jantuk mau ngaso dulu. Lain kali kita ketemu lagi dengan pantun-pantun Jantuk yang lebih koplak lagi. Terima kasih, jangan lupa subscribe-nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.